Rookie Repair, estamos de vuelta. Hoy tenemos esta chulada 2017 Mercedes E300 y lo que tiene es Misfire y va a ser el cilindro 1. Entonces va a ser la bujía. Entonces ya le toca también cambiar las bujías. Primero que tenemos que hacer, vamos a quitar esa tapa. Es por tapa nomás, plástico. Va agarrando unos plásticos aquí, aquí, ahí ya está el otro. Va agarrando eso nomás, va a hacer un ladito. Y aquí están las bobinas, mira. 1, 2, 3. La cuarta allí está. Y asegure que el carro esté frío. Este sí venía corriendo, entonces va a estar caliente. Nomás tenga cuidado. Y la que va agarrando la bobina es el Torx. Vamos a sacar eso. La medida de estas es el T30. Vamos a quitar estos. Ahora está cayendo esto porque el gato, mendigo gato, a ver si se quita. Vamos a quitar estos ahora, los que quedan. Este que está aquí, como le digo, si estaba caliente. Este carro sí estaba corriendo, apenas llegó. Entonces que tenga cuidado porque sí, hágalo cuando esté frío. Ahora vamos a quitar los que restan. Podemos desconectarlo o así nomás, hacerlo a un ladito. Y ahí está el tremendo agujero. Ahí está. Ahora sí vamos a quitar los demás. Está calentito. Allí le miraron los códigos. Unos mecánicos le dijo a esta persona, al cliente, que ya ocupa un motor nuevo. Le dijeron, no, estos carros mejor véntelo. Esos carros salen muy mal. Pero este nomás ocupa cambio de bujías y ya queda como nuevo. Ahorita vamos a quitar todo esto. Ahí está. Vamos a quitar estos. Hacerlo a un ladito. Y aquí vamos con la primera. Aquí tenemos la primera. Mira nomás. Mira nomás. La primera. Se me olvidó avisarle que la bujía es el 916, mira, la medida no es el regular, el 58 como este era.
Este es el regular. Voy a hacer esta 9.16. Esta es la primera. Vamos a quitar las demás. Aquí viene la segunda. Esta es la segunda era. Si tiene aire de compresora, échale el aire primero y después. Lo estamos haciendo un poco prisa, pero sí, como ve, tiene mucho tierra allí. Es recomendable tirarle el aire. Vamos a quitar estas últimas dos. Esta es esta y la que está aquí. Está escondidita ahí. Para que sale. La tercera. Esta es la tercera. Mira nomás toda esa tierra. Y la última y nos vamos. Vamos a quitar esta, la última. Hacer este un poco al lado para poder sacar la última. Y para sacar la bobina del conector, todo lo que tiene que hacer es hacer a un lado, es acomodar la cámara. Ese segurito que va aquí, ese mero, va a hacerlo atrás. La cámara sí está. Vamos a quitarlo, moverlo. Vamos a jalarlo tantito atrás y de allí empújelo para abajo. Se va a aflojar, soltar de allí y así nomás. Así de fácil. Pero también lo puede hacer a un lado nomás. Ahí está. Así vamos a terminar de sacar la última que va aquí. Esa mera. Sacar la última. Esta es la última. Y aquí están todas las bujías, mira. Primero vamos a apretarlo a mano, después de allí vamos a darle con el ratchet. No apretar los demás, una vueltecita, ahí está, suficiente. Vamos con la tercera. Vamos a limpiar aquí tantito, todo es polvo. Vamos a hacer la última, está acá atrás, que está más escondida. Le digo a mano primero y después le damos con el ratchet. Ahí paró, ahora una vueltecita y ya es suficiente. Ahí está. Vamos a darle con mano, de ahí le damos con el ratchet.
más de suficiente. Ahí está. Vamos a poner la bobina. Lo que hice es desconectarlo y de allí poner la conexión para atrás, así como le enseñé ayer. Todo lo que tiene que hacer es dibujarlo tantito. Hay que hacer esto, empujar esto para atrás tantito, despacio, y de ahí desconéctelo nomás, presionarlo para abajo. Ahí sale, así nomás, y de ahí lo va a conectar para atrás, así nomás. Y ya cuando lo pone para atrás, empuja este segurito para atrás, así de fácil. Vamos a poner esto para atrás. Así ahora que haga el clic y de ahí empuja esto para atrás. Ahí está. Esto es para atrás. Y también se puede sin desconectarlo. Se puede los dos, mira, ahí está. Ahora lo último es poner los Torx para atrás. Vamos a hacerlo a mano primero. Está. Y de allí desconecte la batería si no tiene un escáner, pero la batería está acá abajo. Pero si tiene el escáner, borre los códigos. El código que teníamos es el P0301, que es el cilindro 1 misfire. Entonces, como ve, la bujía sí estaba en malas condiciones, pero ya quedó como nueva ahora. Si este video le ayudó, no se olvide darle un like y suscríbanse si todavía no lo he hecho. Gracias por mirar y nos vemos hasta la próxima. Y antes de terminar, tengo varios videos para este coche, los mantenimientos, y es muy importante hacerlo. Ahí estamos. Gracias por mirar y nos vemos hasta la próxima.